Materjali lisamine e-koolikotti. Materjali lisamiseks logi sisse. Liigu kursoriga all paremas nurgas pluss ikoonile ja klõpsa nupule lisamaterjal. Avaneb aken, kus saad alustada materjali põhiandmete täitmist. Lisa link õppematerjalile või õppematerjali failile. Määra õppematerjali keel. Ja nõustu litsentsi tingimustega. Litsents kehtib ainult koolikotti üleslaetud failidele ja sisukirjeldustele. Seejärel lisa pealkiri. Lisaks eestikeelsele pealkirjale saad materjalile lisada pealkirja inglise ning vene keeles. Koosta materjali sisu kokkuvõte. Materjalile saad lisada ühe või mitu autorit või väljaandjat. Kui oled ise materjali autor, klõpsa vastavale linnukesele. Materjalil saab olla mitu autorit, selleks vajuta pluss märgile autori nime kõrval. Väljaandja kohale saad lisada organisatsiooni nime. Lisa haridustase ja täpsusta vastava haridustasemega seotud aine valdkond või aine. Kui valid konkreetse aine, saad lisada ka õppekava teema. Ja alamteema. Õppematerjal saab olla erinevatel haridustasemetel kasutamiseks. Mitme haridustaseme lisamiseks klõpsa rea lõpus pluss märgile. Järgmiseks määra vanus, kellele õppematerjal on suunatud. Saad valida haridustaseme või konkreetse klassi vahel. Nüüd lisa viited üldpädevustele ja läbivatele teemadele. Kui oled õppematerjali kirjeldavad põhiandmed lisanud, klõpsa nupule lisa andmed ning täpsusta õppematerjali tüüpi, materjali loomise aega ning lisa õppematerjalile illustratsioon. Selleks klõpsa pildi kastil ja otsi arvutist sobiv fail. Kui pilt või illustratsioon on sinu enda tehtud, märgi ennast autoriks. Kui oled leidnud pildi, mida tohib mitte ärilisele eesmärgil edasi jagada, siis lisa allikas ning nõustu litsentsi tüübiga. Seejärel on materjali põhiandmed olemas ning klõpsa nupule lisa materjal. Materjali saab muuta kas kohe avalikuks või jätta mitte avalikuks. Näed materjali detailvaadet. Materjali saab muuta. Kustutamiseks tuleb saata teile e-kiri e-koolikott@hitsa.ee.